Manya ebikufa omu ihanga ryawe ahari 100.2 Radio West. Waaza kushwera Gamba ninga mpurire. kushwerwa bakakugira ngu waaza kushwera ni maraaya okanga kuhurikiriza hati wahwire kashatu okashanga nashambana na muriraanwa noofa amamigye. Tekanisa aha puroguraamu ogire oti bakangambira nayanga oyeteera kifo oti n'orubanja rwangye. Tekanisa aha puroguraamu. Omu tawuni omu harimu abantu abaine makeshift churches. Makeshift ziri aho n'entundubaare aha n'entundubaare n'entundubaare aha barimu nibagyenda omu maisho. So okutereeza etawuni abo nikubakwataho? Omu tawuni omu harimu abantu abaine ebizimbe bijunzire, kiri aha main street kijunzire kyamaraho emyaka 20, abo nibibakwataho? Hariho abantu abaine plots zitari developed ziri aha omu main, omu- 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 omu main streets yamaraho emyaka 20 ebyo tawuni kaka nabireeba Nk'eya ambassador. tekanisa puroguramu hati hariho ebi bakweta hariho hariho obu obu tukubaasa kukora impact assessments social impact assessment onda kukora ekintu oyebuuza oti o- o- yes oti kwon- kwonka ekintu eki abantu nikiza nikiza kubasiga nkahi? N'obu okuza omuri Kampala, hariho amazooba ag'okuza Kamwokya okashangaho weekly market. Bakaikiriza ngu buri Rwakataano abantu mube mubaikirize baije baguze bagaruke bagyende every Friday. Omu nsi ez'aheeru nooshanga hariho amazooba agu abantu barikuguza aha main streets, streets. Abantu babiikiriza because nooyebuuza oti bo baze nkahi? Baija tihaine oraabashorooze ni black market days. Bonus. Abantu baija babaheereza bonus. Ahabw'okuba nooheza ogira oti ah abantu aba twine kubamanya. Oine owaaba naagamba ati covid bakataho force. Egyo eka eri emergency. Okaba otakwetaaga kupuraningira covid. Life and Ko- death. Kwonka egi ti emergency egi. Egi ti emergency kugira ngu ngu- ngu nimuteekwa kwirukanga mugyende. Civil servants, nituma ngu nimukora emirimo yaanyu, timukuteererwa akaruuru. Kwonka muheereze abantu ekitiinisa abakuha omushoro, Okay. muheereze abantu ekitiinisa abantu abaronzirwe abantu. Obe noomanya ngu naaza kukora ekintu kyona, Haine abantu, omushuubuzi aine abakubebembera, aba bodaboda haine abakubebembera, aba aba takisi haine abakubebembera. Omu omu Kampala hariho ekiragiro ekindi ekiizire, nibagira ngu baheereza akaire kakye ab'emotoka nkuru kuzya omuri Kampala. Owaataho oda egyo tiyayeta abakuvuga takisi kugamba nabo. Owaataho oda egyo tarikumanya ngu omu Kampala harimu za pothole emotoka nizisiisikara zitakahikire n'obwire kwonka omuntu arangirira. So omuteekanisa wa puroguraamu nyowe niinyenda kugambira abatuhurikiriize ngu tinkuteekateeka ngu haine akwanga obuteeka, tinkuteekateeka ngu haine akwanga obusingye kwonka waanonda obuteeka niiwe okoresa obuteeka. Otakaba nookunda obuteeka okakoresa eiraro. Okakoresa akajogano. Honorable Shaza tukwata tu munywani waitu. Yes, okakoresa akajogano. So, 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 nyo- nyowe nimpenda ndi- ndikugira ngu twerinde omuntu kusitwara omu kooti. Ahakuba hati nobaasa kushanga nka Muhangi ogu abaire aine ebintu bye byasiisikara yaaza omu kooti. Hati akiza omu kooti bashaba town clerk ngu ayoreke evidence. Ngu akakora eki n'eki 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 n'eki, yaamanyisa Muhangi, Muhangi tiyaakigyenderaho, ebintu ebi byasiisikaire n'ahabw'obu n'ahabw'ekyo. Evidence egyo ku erikubura, Town Clerk naahendera ashashwire. N'ahabw'ekyo ebi ebi baabagambire ngu mukore, enkiiko ezi mwakozire, mureete evidence reero tubiikirize. Igana Katonzibire Radio West, gamba mpurire.